Atwai ma mota na ngalĩ kauntinĩ ya Kitui no maendee na kũmĩĩa silikalĩ ĩmanthe ũsũngĩo wa kũtũa na wa mĩtũkĩ ĩũlũ wa mũo wa mauta ũla wĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya, ĩtina wa aingĩ moo kwĩthĩwa mateũthũkũma ta tene na kwambĩĩa ũkũnũanĩa metho na nzaa. Aingĩ ma ene nthĩ mena wia wa kana nĩvatonyeka mauta aa makambata kwĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ na kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambatanga mbeange wa vala yĩ kwa oyu. Onesmus Kyalo ena ĩ ngewa. Maũndũ ma ũkui no maendee na kũtambaĩka mũsyĩnĩ wa Kitui na Mwingĩ kumana na ũnyivu wa mauta ĩvyatalwa nĩ kauta mũsyĩnĩ wa Kitui na Mwingĩ, vala atwai ma tũmota na taxi mũsyĩnĩ wa Kitui maineena na Mũtongoi TV, maweta maũndũ ma ũkui nĩmatambaĩkĩte mũno vala viasala ũkwatĩte ũkũno mũnene kumana na mũo wa mauta, vala mateleva ma taxi na atwai aya ma tũmota meũtũmĩa masaa maingĩ ĩvyatalonĩ sya mauta meteele. Na ũmũnthĩ, ũũ nĩw'o maũndũ mailyĩ mũsyĩnĩ wa Kitui, vala tũmota na ngalĩ sya ũkui syusũĩte kĩvetalonĩ kĩmwe na kĩla kĩũkwatĩkanaa na mauta mũsyĩnĩ wa Kitui. Atwai aa nĩmaweta kana yu meikoma ivetalonĩ ii sya mauta meteele mauta na ala meũvika kwa ũnini, kĩndũ kĩla kĩũkũsĩĩa lainĩ nene sya mateleva na atwai ma tũmota mena mĩtũngi ya kũthooea mauta, vala maweta kana ngalĩ syoo na tũmota imwe syĩvika ivetalonĩ ii kumana na kũkosekana kwa mauta. Masyĩtwa nĩ Michael Mutia. Nyie nĩ mũthũkũmi wa bodaboda, na thĩna ũla twĩ naw'o nĩ mwingĩ mũno wa mauta. Ĩ, yu kũũ Kitui County ithya tũthĩnie mũno. O na kũkoma nĩkomie o kũũ, neteelete mauta. Nĩnĩma kwĩsa ũvika, lainĩ ũla wĩ vaa o na ndyĩsĩ kana nĩtũkwĩsa ũvikĩwa na mauta. Ĩ, tiwe ngũkũlya mũsumbĩ, president witũ, wĩthĩe nĩweeka mikakati mĩseo nĩ kana wĩthĩe twakwata mauta nũndũ ĩtũthĩnie mũno. Ithyĩ ndikwasya na ndiũtũnga mũvea nĩ kwondũ wa selekalĩ ĩla twĩ nayo. No ĩtũtethetye, lakini nĩnesa ũvika vala twaĩlĩte nũndũ no ĩkũlilisye tũmauta tũnini no kwĩthĩa twĩ natetheka. Atwai aa nĩmaweta kana malasimĩkie kũvandya ndĩvi syoo kumana na kũkũsĩwa kwa mũo wa mauta na kwambata kwa thooa wa mauta, vala mamũkũlya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta o na kwĩthĩa aneekĩie saii bajeti ya mautĩo kũthĩnĩkĩa mũo wa mauta, athĩnĩkĩe thĩna ũũ kwa mĩtũkĩ ũla wĩkũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya kwa ũnene. Ũkui witũ wetie thĩna vyũ. Yu etha nĩ vandũ tũnavasya silingi 50, oyu twĩvya 100 na customer nĩsietie thĩna mũno kwanza. Syĩkwenda kũvala mota, nileile vyũ kwanza. Yu ona ko nĩsĩ twendete vanye. Ĩ, tiwe ngũkũlya mũsumbĩ witũ, wĩthĩe nĩwatũsũvĩa, nĩweeka mikakati mĩseo ĩthĩe mauta nĩmokaa na mayũka matheetye thooa, mekambatĩsya thooa, nũndũ mambatĩsya thooa nĩmatũmina vyũ yu. Ũthũku ũla twĩ naw'o nĩ kwĩsa kwĩthĩa nũkie vaa kuma saa 11 wa kyoko. Ndinesa ũkwata mũũta novete lainĩ. Ona bike nĩkie kũtia nomba nzĩ. Nũndũ wa mũũta mena thĩna. Ona mũũta tũyũkwataa twĩkwĩka ata. Tate kwova lainĩ tũkanoa. Ũ expect kuma saa 11 ũkomie kĩvotololinĩ. Ve mũndũ ũngĩ ũkuma vaasa ndũkwata ala mũũta. Twĩna thĩna wa mũũta. Ii customer twaikua nĩ thĩna. Kũndũ kũla tũkwata mũũta, twĩkwata lita 1 na 200. Ũkwĩsa kwĩthĩa ona ndũkua customer wamũkuaa mbesa ila ũnamũkuaa nasyo tene. Oyu nĩ 250, na ũkwĩsa kwĩthĩa tũũmĩwe nĩ maisha, tũtonya kwĩka ata ta andũ. Kwoou tũkũlya selekalĩ yitũ ĩtũsyaĩĩsye mũno ngalĩkonĩ ya mũũta. Mũũta nĩmo methĩaa kĩla kĩndũ kyonthe, na vate mũũta, by the way, tũyĩsa ũthũkũma. Nakw'o mũsyĩnĩ wa Mwingĩ mũo wa mauta no ũnonzya viasala ũũ wa ũkui, vala Mũtongoi TV yatwaĩsye ũneenany'a na ũmwe wa athoosya ma mauta kuma kĩvetolonĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, vala waweta kana mena wĩkwatyo wa ũkwata mauta aa kwambĩĩa mũthenyanĩ wa Wakana kyumwanĩ kĩĩ. Mũthũkũmi wa kambani ya mauta ya Lexco. Na wasisya ũla ũndũ yu kĩwanzanĩ vaa vailyĩ, clients syakwa syusũĩte vaa syeteele mauta, lakini thĩna ti kwitũ, nĩ kwĩthĩa twĩ na mauta tũkwata, na clients syũsumbwa ikwona ta mauta nĩvithĩte. Nendaa kũmatangasĩa kana ti mauta tũvithĩte, matangi maitũ nĩ dry na tũi na mauta, lakini ve na wĩkwatyo mĩtũkĩ nĩtũtonya kũetewa mauta na twaetewe, nĩtũkũmũnenga mauta inyuĩ mũikethwe na kĩthiki. Ũu vaa kwa oyu twĩ na mauta, na kĩla kĩngĩ kũikethwe na wasiwasi, nũndũ ti companies syũvitha mauta, nĩ agreement katĩkatĩ wa serikali na companies, na twakwata mauta nĩtũkũmũtea. Ve ona hope ya kwambĩĩa matukũ 14 mauta makethwa. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo.